Myitkyina Catholic Sasana shata bru jau ginwang na nawku hpung masha ni, marai 130 jan gaw, May shata 25 ya, laban jahpawt, shata bru Saint Patrick nawku jawng kaw, Wa Sara Daw John Mawngawn Lasam a lata hta, n-gun shaja chyeju kumla hpe hkam la nna, Hkristu a hpyen ma majing ni tai wa sai. N-gun shaja sakramentu hkam la ai ni hpe, Wa Sara Daw tsun shadum ai. Anhte shinggyim masha gaw gawng kya re majaw gaw, Karai Kasang myit ra lam hpe n lu galaw, kaja lam hpe galaw na yang, teng ai tsun na hpe i anhte n gwi. Rai timung, Karai Kasang gaw kaja galaw lu na matu, tengman ai lam hpe galaw sa tsun shaga lu na matu chyeju gaw, Karai Kasang sha rai nga ai. Shi a chyoi pra wenyi chyeju a marang e, anhte kaja ai lam, tengman ai lam ni hpe galaw sa tsun shaga lu na, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe hkam la lu na chyeju ni hpe, chyoi pra ai wenyi latsa n-gun shaja hkam ai kaw na, hkam la lu na re. Dai hpang, Wa Jau Jerome Nding Laraw kaw nna, n-gun shaja chyeju kumla hkam la na ni hpe shadum ai ga tsun ai. Shadum ai ga, tsawra ai hpunau ni, nanhte gaw Hkristu hta e asak nnan lu la nna, shi a daw sha tai wa sai hte, hkungga nawng jau ai amyu masha tai wa mu dai. Rai timung, Chyoi Pra Wenyi a chyeju kumhpa ni hpe shalaw hkam na matu, n-gun shaja chyeju kumla naw hkam la ra ai. Pentekoste shani e Madu Yesu shi a kasa ni a ntsa de Chyoi Pra Wenyi hpe shangun dat mu ai. Dai shani kaw nna kasa ni hte shanhte a malai ni kashin ngun hkam la sai ni hpe, Chyoi Pra Wenyi jaw ya sai. N-gun shaja hkam la ai shaloi nanhte mung kasa ni hte maren, Chyoi Pra Wenyi a atsam hkam la na myit dai. Hkristu madu hte grau nna bung wa lu na hte, nawku hpung a n-gun rawng ai daw sha tai lu na matu, Chyoi Pra Wenyi a masat da ya ai hpe hkam la na myit dai rai nna, anhte a hkye la Madu Yesu hpe kamsham tsawra ai, jinghku wa hpe tsawra ai lam hpa shut nga mu. N-gun shaja chyeju kumla hkam la ngut ai hpang, Wa Sara Daw kaw nna n-gun shaja hkam la sai ni yawng, Hkristu a hpyen ma ni rai sai lam tsun shadum ya ai. Ya dai ni e n-gun shaja hkam la ni nga jau zawn gaw, Hkristu a hpyen ma ni. Hkristu a hpyen ma ni nga nna, oh, lusha seng hkan kyu hpyi na pa na kaya, makau kapraw de de kawa kasha galaw na, makau kadai naw, jau na chyoi pra hkum hkam hkyen na nga ye, grai na hkra le ye, jau wa la, Hkristu hkum grai na hkra. Ngai lusha seng gaw kadai mai yu yang yu, coffee gawm sha re, gwi galaw ra, kadai re ngu, ngai kadai re ngu, dai hte Hkristu a hpyen ma, hpyen ma ni re, ngu hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ginwang up Wa Jau Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu kaw nna mung, dai ni n-gun shaja hkam la sai ni gaw Hkristu a hpyen ma ni rai sai. Tinang a makam masham hta, tengman ai lam hta, sakse hkam gwi ra ai. Tinang a makam masham hta grau nna n-gun ja ra ai lam, n-gun jaw tsun shadum ya ai. N-gun sa hkam la di ngut nna she, tang salam i, sutgan na majaw, shingna nau kanu kawa nau shadut ai majaw, amyu myu, shingna nau tsawra ai majaw, nau tsawra timung, Yesu Hkristu hpe hkum dut sha mu i, Yesu Hkristu nang, chyoi pra hkum hkam la lu taw nga gaw, nau tsawra nna la gaw hkan nang mat wa ai zawn ai ni, dai ni gaw Hkristu a hpyen la n rai sai. Dai majaw dai ni anhte makam masham rai rung sai, makam gaw du sai hku re, dai hpe dum la ga, nna yawng hpe hkrit jaw lu ai. Hpang jahtum, Wa Sara Daw John Mawngawn Lasam kaw nna, mungdan ngwipyaw simsa wa na matu, tinang a myit masin galai shai ra na hte, Karai Kasang kaw akyu hpyi ra ai lam, hpung masha ni hpe tsun shadum ya ai. Anhte mungdan ngwipyaw na gaw, anhte akyu nan hpyi ra ai. Anhte hpe lam woi taw nga ai ni, Karai Kasang e chyi sha e matsan dum tsawra myit kachyi mi hte di bang dat ya ndai gaw, Karai Kasang bang dat ya. Karai Kasang garai n bang shi gaw, nanhte anhte myit n malai shi majaw re. Ningbaw ni gaw grai kaja wa, anhte gaw akyang laban taw yang mung n mai lu. Ningbaw wa gaw, e, shada da tsawra mu, matsan dum mu, ra dan mu. Nanhte lawu anhte nai ni wa, n matsan dum n shaga, shada da myang lu myit sha, dai ma n byin ai. Nanhte anhte myit masin galai, myit masin kaja yang she, Karai Kasang gaw anhte a ningbaw ni a myit masin dai, matsan dum tsawra myit chyi myit hte di bang yang, mungdan gaw grai pyaw ai. Anhte a mungdan ningbaw ni sha n-ga, anhte hkum nan mung, myit masin galai ra. Anhte gaw, o, masha hpe chyu lata layung da, nang, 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 nang nga gaw malap taw nga. Nang galai ra, shanhte galai ra n re. Nang galai sa kaw na gaw, kaga ni hpa rai rai nga pyaw wa ai sa. Karai Kasang hpe nang nga. Dai majaw, tsawra ai hpunau ni, anhte nan mung myit masin galai ga, masha hpe chyu hkum re. Wora wa nga ma yang gaw, anhte pyaw ai hkum shadu grau gaw hpang de re, mungkan ga. Anhte ndai yak koi gaw, ndai wa gaw grai n hkru, ndai wa nga gaw yak koi pyaw ai re, grau gaw sawng ai hkru nga. Dai majaw gaw, anhte nan mung myit masin galai nna, anhte a mungdan ningbaw ni a myit masin hta, Karai Kasang gaw tara rap ra ai, simsa ai, mungdan hpe woi lu ai n-gun atsam jaw wa ga, anhte akyu jaw ja hpyi ga, anhte hkum nan myit malai nna, anhte hkum nan shawng myit malai nna akyu hpyi ga.